Estación Santa Filomena. Próxima estación, Washington. Respeta los asientos preferenciales amarillos. Citeur agradece tu comprensión. Por ese puentecito de arriba pasa el ferrocarril. Videos que normalmente subo de Ferromex. Esa es la avenida Washington. Estación Washington. Dos estaciones más y me bajo. Próxima estación, Mexicali. Seguridad, evite sentarse en la pista. Gracias. Estación Mexicali. Bueno, ahora sí, vámonos para desbordar el tren y abordarlo, Próxima estación, abordar línea 2 hacia Juárez para ir a Plaza Universidad.
Vean qué hermosura. Bien, vamos. Por seguridad a todos, evito grabarles a ellos mismos o algo. Ahora pasamos a transbordar. Aquí bajo la cámara. Bye. Ahí a la vuelta. No, sales y a la vuelta. Pues yo ahí iba. Ah, no eras antes. Ya ves que tenía antes. Ahí voy, que tenía antes. ¿Te vas a comer? Ahí está, examen a la vuelta. ¿Para dónde le quitamos? La línea 1 del tren ligero constituye de 18 estaciones y la línea de 2 constituye de 10 estaciones. Cambio. Bajé corriendo porque había mucho guardia de seguridad. Hay que apurarlo porque está el tren. La línea 2 tiene como modelos el TG85, uno de los primeros modelos que obtuvo CITEU. Ya me voy a bajar aquí. Entonces tenés que subir una puerta. Y chequen cómo cierran las puertas de este tren. Chequen nomás. Ah, este ruidito. Bien, ahí están las estaciones que les decía de la línea 2. Al fondo están los ciclopuertos. Nosotros abordamos en Juárez y nos dejamos en Plaza Universidad. En San Juan de Dios conectas con Macrobús. Después sigue Belisario Domínguez, Oblatos, Cristóbal de Oñate, San Andrés, San Jacinto, La Aurora y hasta el fin llegar a Tetlán. Bueno, vámonos.
Bien, esta máquina, estas son las nuevas. Tiene 3 opciones: comprar tarjeta, Univiaje. Comprar la tarjeta, que es del tren. El Univiaje es para solo un día y ir a recargar tarjeta. En este caso voy a recargar mi tarjeta. La insertamos aquí en punto B. 10.50, tenemos saldo inicial. Si queremos recargar, apretamos aquí. Aquí echar las monedas, los billetes. Y para que te den un recibo de Univiaje es aquí. Bueno, vamos. Y ya por fin aquí salimos. Bueno, más o menos como media hora de viaje de aquí hasta allá. Saludos, vámonos. Y esta es Plaza Universidad, en el centro de Guadalajara. Saludos. Es el elevador que están construyendo cada estación para personas discapacitadas. Y bien, pues vamos a nuestro destino. Saludos, suscríbanse a mi canal, denle like, nos vemos, bye.